Alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa qarabatihi Syekh Abdul Qadir Jailani Syekh Muhammad Saman wa ila awliyaillahi ta'ala mimma syariqina wa magharibina wa syekhina Allah ya'li darajatihim bil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim wa anwarihim wa sararihim wa nabahatihim wa amdadiyatihim ila hadiyyin sallallahu salih lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, pendengar suara sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada pagi hari ini Allah berikan taufik hidayah pendengaran sehingga kita bisa mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan kehadiran junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang merubah alam dunia dari alam kegelapan menuju alam yang terang benderang, yakni minaz zulumati ilan nur. Salawat dan salam kedua kalinya marilah kita haturkan kepada sahabat-sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, pendengar suara sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan engkau masgul pada sekalian harimu itu melainkan dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Masgulnya artinya sibuk. Sibuk pada sekalian harimu itu melainkan dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang dimaksud sibuk dengan ibadah kepada Allah ini bukan ibadahnya itu salat melulu. Nah, cuman ada juga yang hendak salat saja. Seperti Zuraid itu salat saja sih Den. Nah, jadi kita ini Bang sibuk dengan ibadah kepada Allah, baik orang itu pedagang, petani. Nah, itu kalau diniatakannya, nah itu bisa menjadikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi carilah kesibukan-kesibukan setiap hari itu supaya menjadikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi ibadah itu banyak. Nah, artinya menuntut ilmu atau baca Al-Qur'an, atau baca tasbih, atau baca zikir, baca salawat dan lain sebagainya. Nah, itu yang disebut adalah ibadah kepada Allah. Dan sayugianya bahwa engkau pilih akan segala ibadah itu yang terlebih afdal, menyakawan yang afdal digawi. Dan sayugianya pulang hendaklah engkau pikirkan. Nah, jadi kita memikirkan apa? Supaya engkau tiada menganang-anang akan kesukaan dunia. Nah, jadi memikirkan hampir matimu itu supaya engkau tiada menganang-anang akan kesukaan dunia dan kekayaannya. Artinya apa? Kita pikirkan nih, dunia ini parak mati. Kalau kita begana di dunia seakan-akan hampir mati, lalu di dalam hati kita hampir mati, lalu mengenang akan kesukaan, nah tiada mengenang kesukaan dunia dan tiada mengenang kekayaannya. Jadi kalau orang itu merasa dirinya pemikirannya itu hampir mati,
Jadi kadede lagi nah hendak kesukaan dunia, hendak kekayaan. Nah, kenapa? Karena nya ingat mati. Amun aku kada beramal ibadah pada hari ini musiah mati. Nah itu nang apa? Nang ada di dalam diri kita. Maka kita ini kadang zikrul maut, artinya suka mengingat mati. Kenapa? Karena supaya kita itu rajin beramal beribadah. Nah itu tujuannya tuh deh. Kenapa jadi supaya ingat mati? Itihi orang nang mati nih tah. Maitihi nya orang mati teh. Sidin ini sugih bisian pesawat saja 10. Bisian macam-macam banyak. Nah sudahnya bini 4 misalnya. Nah kita lihati mati sidin teh. Mati ini nang apa nang dibawa sidin? Itihi bang. Bini ditinggal sidin sudah. Han berempatan misalnya 4 sidin. Kemudian harta yang banyak, pesawat diisi, mobil, kendaraan, rumah, semuanya ada di bawah sini. Nang mengiringi ke kubur, bujur aja bang, mengiringi ke kubur nih, bini-bininya, keempatnya, yalah, keluarganya datangan, orang-orang yang banyak itu kakawanannya berdatangan, sampai jutaan misalnya nang datang nih, yalah. Nah, kemudian dalam kubur itu dikawani orang lah, kade, saurangan sidin, saurangan. Nang berdatangan nang datang tadi bang, bini harta apa, semuanya anta tinggal. Nah, apa nanti dibawa lagi? Nah ini nang apa? Itu ngarannya zikrul maut, mengingati mati. Nah, ketika sudah tahu bahwa ada di dalamnya itu sendirian. Ada kawan-kawan, ada lagi kalau yang lain berkawan. Nah, maka disitulah kita ini, nah, maitihi, nang apa, nang dibawa, nah, tinggal kitanya aja lagi. Besangu apa kada? Nah, lalu kalau sudah kita banyak sanguan, nah sanguan ini. Nah iya nang apa? Ujar Nabi idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min salasin. Ya nang 3 macam itu semalam dah. Yalah, nang 3 macam ini nang pacangan kawa kita membawa bulik. Nah, amun nang bini apa tadi diberi surang. Nah, duit diambil orang. Yalah. Tapi kalau sudah kita bersama berdahulu, besango banyak, masjid sidin bangun sorangan, langgar sidin, pondok pesantren sidin, semuanya tanah-tanah nang apa, majelis-majelis apa sidin no karakan. Nah itu banyak ngarannya sango, banyak sudah sango. Nang anak bang dintu juga, nah anak dapat waris, ya kan? Sudah juga jelas, artinya apa? Seorang ulang besango. Nah, pewaris, mewarisi apa? Kawitan. Nah, lo kawitan pemberian 4 je pemberian juga. Nah, ini benok ada bang lah. Bisa sayang kayak apa lah. Nah, padahal seorang kadang pun seorang juga, iyalah. Ampun kawitan. Nah, cuman itu tadi. Nah, itu samunyaan itu tadi harta-harta yang pian miliki beritaan itu. Samunyaan tanggung jawab yang punya harta. Adapun nama waris kita waris saja. Digawinya maksiat tak buat nang dalam kubur. Nah, dosanya. Ya amonnya misalnya nang nama waris ini bagus lah. Artinya nama waris ini misalnya melaksanakan apakah pengajian kah, majelis kah, pulang disambungnya nih. Oleh nang apa? Oleh nang pewaris menyambung, nah itu bagus. Amun ini duitnya dibawanya maksiat, dibawanya macam-macam lah maksiat, dibawanya habis duit tadi, nang kana hisap siapa? Nah, nang kawitan nang meninggal tadi, nang apa? Nang beisian duit tadi, kasihan sidin lah. Nah makanya itu deh supaya besango bedahulu. Nah jangan mahadang apa? Mahadang bedudi. Nah, mahadang bedudi ini tentang alih sedikit. Baik kamu nang apa? Nang anak nang pewaris ini paham. Masih ada paham dapat juga kok duit ya.
Nah, kada memikirkan lagi nah mati tadi. Nah, ya nang itu setiap hari Kamis. Nah, rohnya di tangan tuh berjurutan. Ya lah, hari Jumat malam Jumat. Nah, itu roh-roh tadi keluaran. Nah, nama nabi anu beparabut kayak kita rajinlah mahadiahi kaum muslimin muslimat tuh nang beparabut tuh. Makanya nang sango ini nang bisa menyangui ini nang ada lagi di dunia nah hidup. Kalau sudah di sana kada kawa lagi. Kalau bang misalnya hendak bebulik kira kawa. Nah, jadi orang nang hendak apa bersedekah. Ya Allah, bulikan aku satu umat sakadar aku bersedekah. Nah, kada kawa ya Tuhan. Nah, satu umat benar minta bulikan nih. Artinya duit nang beretaan tadi nak sedekahkan berucap itu aja kada kawa ya Tuhan. Nah, kalau itu sudah apa sakaratul maut sudah habis jatahnya anak kada kawa lagi. Jadi sebelum habis jatah bedahulu ya kan? Bedahulu. Atau pian kada hendak ngalih tulis ditulis. Nah sekian, nah duit go nang sekian ini kaina akan kau beri pondok pesantren ini, majelis ini, nah, langgar ini, nah tulis beritaan, nah mantap minta, ya lah. Jadi nama waris kerawa lagi, nah bisa juga bang nama waris simpaninya, sampai disimpaninya tulisannya lah, bang ini bacaan habis kerawa diberi waris lagi, nah itu bisa lah menyimpan nih, nah. Tapi apa ngitunya dulu dibadahakan kan lain jadi tahu. Nah jadi sayugianya bahwa engkau pilih akan segala ibadah itu nang terlebih abdal. Hendaklah engkau jadikan segala zikir nah setiap hari dan segala tasbihmu itu 10 kalimah pertama. Nah ini nang bagus juga dia malakan. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu pertama. Yang kedua, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Itu yang kedua. Adapun yang ketiga, la ilaha illallahul wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. Itu yang ketiga. Yang keempat, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang kelima, subuhun qudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Yang keenam, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Yang ketujuh, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih wa as'aluhu at-taufiq wal maghfirah. Kedelapan, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Kesembilan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sahbihi wa sallam. Kesepuluh, Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un bil ardi wa la bis samaa wa huwas samiul alim. Nah ini ngarannya bacaan tasbih nang 10 kalimah. Nah jadi tasbih ini amun pian hendak ya nang ma'amalakan ratibul haddad. Nah jadi ratibul haddad itu amaliyahnya bisa mbah maghrib kah, isya kah, kemudian mbah sembahyang subuh kah, itu bagus diamalkan.
Ratibul haddad. Kada banyak juga. Nah, amunnya kita capat lahnya 3 Nah, itu ya dilawasakanlah 1/4 jam lah. Nah, jadi kayaknya ibaratnya hendak ma'amal ya, cari di pasar ada aja nang kitabnya apa bukunya tah nang Ratibul Haddad. Anak nang halus khusus Ratibul Haddad ada juga nang bergabung lawan Yasin apa nang lain sebagainya. Nah, itu Ratibul Haddad diamalkan. Nah, jadi umpamanya di majelis kah bisa bagus juga itu Ratibul Haddad. Nah, ada banyak tuh bacaannya. Nah, cuman tak masuk dengan tasbih yang dibaca ini. Nah, seperti ya terakhir tadi bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Itu bacanya 3 kali kalau di Ratibul Haddad. Nah, kalau orang membaca 3 kali itu terhindar daripada penyakit. Nah, itu yang bagus. Dia malakan siang malam. Nyala ampih itu korota. Ini kita membaca juga. Nyala. Nah, dibaca itu bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'um fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Nah, itu. Jadi kalau itu amalannya, nah, kalau orang nih amalan itu insya Allah ada mudarat nang lainnya. Seandainya mudarat juga itu dicoba oleh Allah lah. Nah, kenapa? Itu titih bacaannya. Ini Quran, cuman diamali ya. Bismillahilladzi dengan nama Allah, alladzi yang itu Allah la yadurru ma'asmihi tidak akan memudarati ma'asmihi orang yang senantiasa ingat dengan namanya Allah syai'un fil ardi wala bis sama sesuatu yang ada di langit dan di bumi ataupun yang di langit ada memudarati orang yang ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila orang senantiasa zikir kepada Allah, ingat kepada Allah, itu nang orang apa? Nang orang menampar orang itu berarti ada keingatan, yalah. Jadi kalau kita ingat sama kita mencatok anak lah ada keingatan, nah bisa juga mencatok anak ingat juga, cuman tapi memberikan pelajaran. Nah, memberikan pelajaran bisa tak. Nah, jadi itu amaliyah dia malakan. Nah, 3 kali bagus tak? Nah, jadi sesuai dengan Ratibul Haddad. Nah, bagus sembah maghrib dibaca Ratibul Haddad. Nah, ini ada banyak tak? Nah, jadi ibarat pengajian yang bagus tak? Baca itu dulu baru pengajian. Nah, itu baik. Nah, dan ulang-ulangilah olehmu tiap-tiap satu daripada sekalian zikir diulang-ulangi dan tasbih dan doa itu dengan 100 kali atau 70 kali. Banyak benar. 100 atau 70 atau 10 kali. Yaitu sekurang-kurangnya supaya jadi perhimpunannya itu 100 kali. Itu sekurang-kurangnya. Artinya yang 10 tadi. Nah, paling kurang 100. Jadi kalau 100 berarti 10 kali. Nah, kita baca tadi. Nah, 10 macam tadi kita baca itu 10 berarti jumlahnya 100. Namanya ya. Dibaca guru aja kada hafal kebanyakan tadi. Nah, itu di kitab Hidayatus Salikin dibaca. Ya. Nah, di halaman 52 yang kita bacanya 53. Nah, itu amalkan ditulis. Nah, kalau ditulis kitabnya aja yang dibaca. Nah, lalu kita ulangi lagi supaya pian membaca. Nah, karena di rumah. Nah, jadi 10 jadi bacaannya La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa hayyun la yamut biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir La ilaha illallahul malikul haqqul mubin La ilaha illallahul wahidul qahhar Rabbus samawati wal
والأرض وما بينهما العزيز الغفار سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة والمغفرة اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Nah itu samunyaan. Nah itu amunnya kita baca 10 kali, nah itu sama dengan 100. Nah 10 hitungannya. Atau bin hendak la ilaha illallah andu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa hayyun la yamutu bi yadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa hayyun la yamutu bi yadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Langsung 10 bisa juga. Nah, namun hendak langsung tadi, ya nah langsung semuanya dibaca 10 kali sama aja. Dan ulang-ulangilah olehmu tiap-tiap satu daripada sekalian zikir dan tasbih dan doa itu dengan 100 kali atau 70 kali. 70 kali itu berarti 7 lah. Atau 10 kali yaitu sekurang-kurangnya. Nah, supaya apa? Supaya paling kurang tadi jadi perhimpunannya itu 100 kali. Nah, ini jumlah totalnya nih. Jangan 10 macam. 10 macam itu kita baca 10 berarti sama dengan 100. Itu paling sedikit sudah. Nah, nak sedikit lagi ya. Nah, jadi nak sedikit lagi itu ya di Ratibul Haddad tadi. Nah, Ratibul Haddad pian amalakan di situ tabuat nang ini tadi. Nah, subhanallah ada bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis samawati was-samiul alim ada juga di sana. Nah, itu palingnya amonnya baca capat tuh 10 menit lah. Yalah, nah tuntung aja. Amon capat lagi membacanya lah 5 menit kin tuntung tak. Nah, cuman tadi bacanya tak capat sedikit lah. Nah, Mbah No biasanya tuh di majelis. Nah, itu dibaca dulu. Mbah itu hanya baca kitab majelis tadi. Nah, kitabnya pulang. Kita biasa bagus Mbah maghrib. Nah, di lain-lain di pembacaan biasanya Mbah maghrib. Dan lazimkan olehmu segala aurat-aurat ini, artinya wirid-wirid ini, serta jangan engkau berkata dahulu daripada terbit matahari itu. Nah, bila sebelum terbit matahari baca dulu. Jangan dahulu matahari ya. Karena tersebut di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya yang demikian itu terlebih afdal daripada memerdekakan 8 sahaya. 8 sahaya memerdekakan berapa juta? Nah, itu duitnya. Iyalah ibarat orang menyumbang pak. Nah, 1 sahaya aja berapa tabusannya? Hal ini memerdekakan 8 sahaya daripada anak Nabiullah Ismail, yakni mengucap akan zikir yang tersebut itu, kemudian daripada sembahyang subuh hingga terbit matahari, padahal tiada berkata-kata, yaitu terlebih afdal daripada memerdekakan 8 sahaya daripada anak Nabiullah Ismail. Nah, itu keuntungannya orang yang mengamalkan amalan ini tadi dibacanya sebelum
timbul matahari, nah terbit matahari. Jadi mbah sembahyang subuh amalkan nenek. Nah, atau tadi dibaca ratibul haddad. Nah, jadi biasanya orang ratib haddad nih mbah ya malam, maghrib atau isya, karena subuh. Nah, umumnya ada tengah hari. Nah, jadi penting dibaca. Lah, nah, yang penting tuh dibaca. Nah, itu kalau kita masgul dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi itu amalkan. Nah, anu guranya bina apa? Awur-awuran umpama sekali barang dulu lah. Nah, munnya kawat. Nah, jadi kena sekali, kena pun dia 2 kali pulang. Nah, dia amalkan. Nah, habis sudah tentang apa? Jumat. Faslun bi adabi ma ba'da tulu'i syamsi ila zawal. Ini suatu pasal pada menyatakan adab yang dikerjakan kemudian daripada terbit matahari hingga gelincir matahari. Nah, ini imbah pukul 7-an lah. Nah, imbah isyraq. Jadi imbah itu terbit mataharinya hingga gelincir matahari kamarian. Ini amalan. Amalan tentang faslun, satu pasal pada menyatakan adab yang dikerjakan kemudian daripada terbit matahari hingga gelincir matahari. Nah, maka apabila terbit matahari sekira-kira segala itu ya nang, tapi kalau nyanu bisa 6:30 lah. Nah, segala maka hendaklah engkau sembahyang sunat 2 rakaat, dinamai akan dia sembahyang sunat isyraq. Nah, jadi sembahyang sunat isyraq. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shallal fajra fi jama'atin summa qa'ada yadhkurullaha ila tulu'i syamsi summa shalla rak'ataini kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tammatin." Nah, ini hadisnya. Nah, ini nang orang amaliyah sama amaliyah Syekh Samman. Amaliyah Syekh Samman itu sidin mulai subuh. Nah, subuh malam dah. Amaliyah sidin tak. Nah, ratib subuh, sebelum subuh sudah amaliyah sidin. Imbah itu sampai sembahyang subuh berjamaah. Setelah sembahyang subuh berjamaah sidin berzikir, baca salat dan lain sebagainya sampai jam 6 seperempat 6:30 tadi sembahyang sunat isyraq. Nah, itu amaliyah daripada Syekh Samman. Nah, yalah dikerjakan sidin. Nah, lalu kita ini